Commission ki aktielman an mision a Rodrig. Se zot deziem vizit de set ane-si. La premier vizit, sete an mars, e la, se la swit de la dernier vizit. Ek nou ena sur le plateau, nou ena Misie Kanen, ki e le General Manager, Misie Bijay, ki e Chief Operating Officer, nou ena osi Miss Sumita, ki e le Outreach and Event Manager, la doktores Rupa Modli e le dokter Vishwanath Modli, ki son de zenekolog. Bonjour, messieurs, dames. Bonjour. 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 Voilà, nou lemision, li pou koumanse par le fondater. Donk, nou bizin pa bliye mansionn le fondater, le dokter Armoogum Parsuramen, ki set fwa-si pa'nn kapav fer le deplasman pou Rodrig. Donk, il est toujours en Inde, li pa'nn kapav vini. Nou kone ki so leker avek nou, li bien, bien sagrin ki li pa'nn kapav vinn Rodrig pou set fwa-si, e ke le Global Rainbow Foundation, li regilierman a Rodrig pandan se dernier zane, me li'nn pans nou e li'nn tenir a se ki nou tann li, mem si li lwin. Nou pou ekout le mesaz du professeur Armoogum Parsuramen, fondateur de Global Rainbow Foundation à Maurice. Bonjour à toute la famille de Rodrigues. Un message de moi, Armoogum Parsuramen, depuis l'Inde, kot mo dan enn vizit personel pou bann rezon familial. E mo ti a kontan dabor dir konbien la Global Rainbow Foundation kontan ki nou'nn kapav avoy enn gran delegasion a Rodrig pou fer enn seri bann aktivite. E la, mo ti a kontan dabor remersie le komiser Jean-Nicolas Volbert ek so lekip, an partikilie Christiana Prudence, e tou le departman pou lakey ki zot inn donn nou pou nou kapav organiz sa mision la dan de meyer kondision. Global Rainbow Foundation osi rekonesan anver le rekter du kolez Rodrig ki, swit a enn reket ki mo'nn fer li, spontaneman, li finn met kolez Rodrig a Port Mathurin a nou dispozision pou ki nou kapav organiz enn medical camp spesial pou Rodrig pou le samdi 17. Alor, Global Rainbow Foundation, depi lakreasion, nou finn touzour, e personelman, mo finn touzour angaze pou kapav ofer bann servis ki nou ofer a Moris a nou bann frer e ser de Rodrig osi. E dan sa kontex la, nou finn kapav organiz enn seri bann aktivite e ofer bann assistive devices, bann ekipman apropriye a enn bon nonb bann personn an sitiasion de andikap fizik, ena bann personn ki ena bann problem viziel, de vi, bann non-vwayan, bann malvwayan, e lezot tip d'andikap ki nou kapav akonpagne otan ke posib. Alor, zordi, momem personelman, mo bien sagrin, mo pa avek zot dan Rodrig, me mo panse avek zot, mo leker avek zot, e mo ena enn lekip formidab ki lor terin zordi a Rodrig e ki pe fer enn travay, mo bizin dir, extraordiner pou nou kapav dot Rodrig de bann fasilite pou ki bann personn an sitiasion andikap kapav benefisie sa bann servis la sir plas a Rodrig, olie ki zot bizin fer deplasman pou al Moris. Mo ena an tet linstalasion ki nou finn fer diran sa mision la, depi 2 zour, instalasion enn four, instalasion bann ekipman apropriye, pou ki mintnan nou kapav fabrik bann protez pou bann anpite a Rodrig. Ou pa bizin deranze vinn Moris pou nou kapav donn ou protez laba. Nou bien ekipe mintnan gras a sa batiman ki ladministrasion Rodrig finn met a nou dispozision, nou ena donk nou sant fabrikasion protez a Rodrig pou lapopilasion rodrigez. E nou ena osi enn nouvo eleman ki nou'nn introdwir, se kree enn foot care clinic. Alor, kan dimoun fini gagn diabet, fini anpite, nou ofer li enn protez. Me nou, nou ti a kontan ki dimoun la gard so lipie orizinal. E se pou sa rezon la, donk, ki nou finn amenn, nou finn kree a Rodrig, gras a ankor enn deziem batiman ki Lakomision Sekirite Sosial avek Misie Volbert finn ofer nou, nou'nn kree enn foot care clinic, vedir enn klinik pou lipie. Kouma ou gagn ti blesir, ou ena diabet, kouma ou vinn get nou, nou travay avek ou, nou swagn li, e pou anpes ki ena ou gagn pli grav, gangrenn, et cetera, e lerla bizin anpite. E la, mo ena enn mo spesial pou Misie Yannick, ki pe fer enn travay, enn sef infermie, ki pe fer enn travay extraordiner, avek boukou damour, boukou de lafwa e enn sans de servis pou, ek li, ek so lekip, bann lezot nurse ki ansam, ki vinn dan sant Foot Care Clinic pou kapav okip bann personn ki bizin bann swin, bann dressing, bann pansman, e sa, se enn lot servis ki inportan pou akonpagn bann personn ki ena diabet e ki ena boukou risk apre kote anpitasion. Alor vwala, mo lekip ki prezan avek zot sur le plateau. Se enn lekip ki bien, bien angaze. Nou ena Bijay Ramchurn, ki Chief Operating Officer, responsab pou laformasion. Nou ena Kanen Latchoumoudou, mo General Manager, ki enn garson extraordiner e ki fer boukou travay pou kapav akonpagn nou mision dan Rodrig. E answit, nou ena osi lor plato, ena dokter ek doktores Modeli, de volonter, de gran medsin, zinekolog, ki pe donn GRF enn gran koudme, e mo bien kontan zot aksepte vinn a Rodrig pou fer bann servis dan domenn medikal. E answit, ou pou ena Soumita, ki responsab organizasion sa vizit a Rodrig, responsab lorganizasion Medical Camp, e ki fer enn travay formidab pou nou. Alor, vwala enn tipe avek sa lekip ki lor plato e avek bann lezot manm de lekip, medsin, fizioterapet, teknisien ki prezan sir plas. Abe, mo bien kontan ki set fwa si, dapre rapor ki mo'nn gagne, nou pe resi kapav fer enn servis ankor pli pouse, pli avanse o servis de lapopilasion de Rodrig. Mo ti a kontan osi enn mo spesial de remersiman a Misie Pierre Aloax, ki direkter Audio Conseil a Moris, pli presizeman a Grand Baie, e ki ofer bann servis a bann personn malantandan. E mo bizin dir ki se enn personn ki mo konn li bien dan larezion, e mo bizin dir kan mo'nn koz ar li pou Rodrig, toutswit li'nn dir mwa wi, li anvi vinn donn enn koudme isi. E li'nn donk deplase depi Moris, li'nn pran sarz so prop biye, parski li vinn anvi isi donn enn koudme e servir lapopilasion de Rodrig ki kapav ena bann bezwin dan domenn de odision. E donk, li avek nou dan ladelegasion a Rodrig. Mo ti a kontan salie li, mo ti a kontan remersie li. E pou nou, se le komansman d'enn kolaborasion a lon term ant Global Rainbow Foundation e Audio Conseil pou nou kapav akonpagn bann personn ki ena bann problem d'odision, ke se swa a Moris ou a Rodrig. Alor, mo swet Misie Pierre Aloax, ki deza konn Rodrig, mo swet li enn bonn mision a Rodrig, e san dout lapopilasion rodrigez pou bien rekonesan anver li pou sa zes de solidarite e pou sa kontribision ki li pe fer dan le domenn di servis a limanite. Mersi, Misie Pierre Aloax, mo swet ou enn bonn mision a Rodrig. Mo swete ki bann Rodrige pou pran lavantaz de bann servis ki nou ofer, avek nou biro mintnan ki inn ranforse, ki ofer plis daktivite pou zot kapav pran lavantaz de sa bann servis la. Mo teni ankor enn fwa a remersie le sef komiser de Rodrig, komiser Grandcourt e answit komiser Volbert pou zot kolaborasion, zot soutien a la DRF pou li kapav amenn so servis pou bann personn an sitiasion andikap a Rodrig. Alor, mersi, e nou pou kontigne res avek zot e nou pou kontigne akonpagn zot. Mintnan, DRF pou fer bann vizit, bann mision regilie a Rodrig pou et o servis de lapopilasion dan le domenn de landikap. Mersi, mo swet zot enn bonn emision. Et voilà, c'était le message du professeur Armoogum Parsooramen ki inn tenir pou koz avek tout lapopilasion ce matin, malgre ki li pa'nn kapav fer le deplasman. Pour rappel que le professeur Armoogum Parsooramen, li touzour an Inde pour des raisons personnelles. Et sur le plateau, kouma nou mansione au tout début de l'émission, nou ena le General Manager, Monsieur Kanen, nou ena Monsieur Bijay, Chief Operating Officer, Miss Sumita, qui est la Outreach and Event Manager, Docteur Viswanathan Moodley et la doctoresse Rupa Moodley, qui sont, eux, c'est le domaine, c'est gynécologiste, ce sont des gynécologues qui avec nous en studio sur le plateau. Donc, nou pou koumans par fer enn état des lieux à Rodrigues. La GRF, Global Rainbow Foundation, inn fer le deplasman encore une fois cette année-ci. Donc, nou konstate, nou fer enn konsta d'abord de la dernière visite, un petit résumé de la dernière visite et aussi le constat de la situation concernant bann maladi non transmissible à Rodrigues. Et pour ce, nou ena le General Manager, Monsieur Kanen, ki pou dir nou enn tipe, ki pou fer nou enn summary de la visite de la dernière fois à Rodrigues. Monsieur Kanen. Donk, bonzour Rosie, bonzour tou bann fami Rodrige. E kouma Rosie inn dir, se pa nou premie vizit. Nou dan Rodrigues depi avril 2017, kot nou ena nou premie biro. E oparavan, nou ti pe fer zis bann reparasion, bann vizit medikal ki bann Morisien ti pe vinn fer. E a se zour, nou pa'nn fer zis vizit medikal, me nou osi donn bann sez roulan, bann diferan ekipman adapte. A se zour, nou donn preske enn santenn ekipman a bann Rodrige. Nou donn anviron 64 protez, me selman oparavan, zot ti pe bizin vinn Moris pou gagn protez la, isi nou ti pe fer zis reparasion. Lepok Covid, nou donn enn 80 food pack a bann fami ki ti dan lebezwin. Nou finn osi, pandan dernie medical camp ki nou ti fer, nou ti ena 161 pasian ki nou ti gete, e parmi ti ena 28 pasian ki ti gagn servis breast cancer screening, 31 pasian ki ti gagn servis optometris. Nou ti ena enn santenn home visit ki nou ti fer, e osi bann servis club foot ki nou done, setadir pou bann zanfan ki ne avek club foot. Sa, se enn ti rezime. Enn ti rezime ki nou fer pandan nou bann dernie vizit. Bann dernie vizit depi 2017. Wi. E mintnan, enn tipe leta de lie, nou trouve dernierman kot la sitiasion de la sante mem, lasante inn vinn frazil ek bann maladi non transmisib pe ogmante. Rodrig pa epargne, bien sir, me nou anvi kone ki sitiasion ena sur le terrain. Eski nou bizin dir ki li serye, ki li tre serye, dan ki leta nou kapav definir la sitiasion a Rodrig? Ofe, seki nou pe remarke dan lor bann sitiasion dan Rodrig ek nou bann pasian, la, dan sa de zour la, nou get omwin enn vintenn, trantenn pasian ki nou gete. Problem se, seki nou pe trouve, se ena enn mank, zot pa vreman okouran kouma pou swagn zot lipie. Nou bi, se pa zis vinn donn protez, me osi anpes anpitasion. E kouma Misie Parsooramen dir, nou bizin remersie Yannick ki pe ed nou lor sa travay la. Me li vreman alarman pou trouv sa kantite dimoun la dan enn ti popilasion ki pe bizin sa bann servis la e ki zot diabet, zot bann lezot maladi ki zot ena, li pa vreman kontrole. Donk, li ase alarman pou kan nou pe get popilasion. Donk, ena boukou ka, me anplis, bann ka la pa pe kontrole kouma bizin. Li pa kontrole kouma bizin. Mo pa kone si zot pa vreman okouran kouma pou kontrol li ou ki issue ki vreman ena. Me li ase alarman pou lapopilasion. Pou lapopilasion, sirtou enn ti popilasion. Enn ti popilasion kot dan de zour nou finn gagn omwin enn trantenn ka ki ase sever o nivo tretman, o nivo kontrol zot bann maladi non transmisib, me li ase alarman. Vwala enn sitiasion ki ase serye konsernan bann maladi non transmisib a Rodrig. E nou tande osi le profeser Armoogum inn koz osi lor anpes anpitasion. Pe fer tou pou ki kapav anpes anpitasion. Parski kan inn ariv anpitasion, se vre, ena pa mal de, nou kapav dir bann problem psikolozik osi ki kapav vini, ena bann problem, kouma nou kapav dir, bann dimoun la, zot pa pou, inn anlev enn manb la, donk enn mank. Wi, enn dimoun perdi enn kote lipie ou enn kote lame, li pa enn zafer fasil, li pa manier ou kapav repran ou zordi pou dime. Se enn gro swivi ki sipoze, ki nou bizin fer deryer sa, avan donn enn protez, me osi apre. Me li enn zafer ki ase difisil. Donk, pou nou, se nou anpes dimoun la anpit so lipie, anpes li anpit so lame, ki nou vinn donn li enn protez. Donk, se akoz sa ki nou etablir sa nouvo departman ki apel Foot Clinic, e kot nou pe fer bann tretman pou anpes anpitasion, kapav geri zot bann ple, zot bann problem ki zot pe gagne. Dakor. E zot isi depi, ladelegasion it a Rodrig depi le 14. La, nou la depi le 14. Depi le 14, e ena bann program ki swiv depi le 14 ziska mintnan. Nou pou koz enn tipe lor la. Dan enn ti moman, nou fer enn ti intermed mizikal. Nou ekout Marlette Nobin, nou revinn ver zot dan enn ti moman. Mwa, mo kontan enn bon dipla, sirtou enn bon kari masala. Twa, to extra kontan farata avek enn bon kari gro pwa. Clémencia rafol samousa e so mari kontan fwa gra. Li nou manz zis kono-kono, apre li sant kokoriko. Dan tousala, nou pran kont nou lasante. Nou le nou pa le, samem nou priorite. Vini nou marse, se bon pou nou lasante. E nou veye ki nou repa li ekilibre. Dan tousala, nou pran kont nou lasante. Nou le nou pa le, samem nou priorite. Vini nou marse, se bon pou nou lasante. E nou veye ki nou repa li ekilibre. Lot zour la dan enn festin, Bertin pe fini manz boudin. Ler ariv 4 er dimatin, ala li kriye, ala li plengne. Lot zour la dan enn festin, Bertin pa pe fini bwar divin. Ler ariv 4 er dimatin, li finn kone ki so refrin. Dan tousala, nou pran kont nou lasante. Nou le nou pa le, samem nou priorite. Vini nou marse, se bon pou nou lasante. E nou veye ki nou repa li ekilibre. Dan tousala, nou pran kont nou lasante. Nou le nou pa le, samem nou priorite. Vini nou marse, se bon pou nou lasante. E nou veye ki nou repa li ekilibre. Donn li, mama! Pe manz tro soulouk sale, so tansion pe kontign monte, me manz tro manze sikre, so diabet napa le bese. Laba Hervé pe trakase, kolesterol finn tro monte, dezene, dine frikase, delwil flote lor so manze. Dan tousala, nou pran kont nou lasante. Nou le nou pa le, sa samem nou priorite. Vini nou marse, se bon pou nou lasante. E nou veye ki nou repa li ekilibre. Dan tousala, nou pran kont nou lasante. Nou le nou pa le, samem nou priorite. Vini nou marse, se bon pou nou lasante. E nou veye ki nou repa li ekilibre. Pran lasante, pa badine, get bien ki nou ape konsome. Nou lavi konbien li presie, anou pran kont nou lasante. Manz bien, manz sin, evit ekse, konn dir non mersi, mo'nn ase. Dan bwar osi, pa egzazere, konn kontrol bien ou kantite. Dan tousala, nou pran kont nou lasante. Nou le nou pa le, samem nou priorite. Vini nou marse, se bon pou nou lasante. E nou veye ki nou repa li ekilibre. Dan tousala, nou pran kont nou lasante. Nou le nou pa le, samem nou priorite. Vini nou marse, se bon pou nou lasante. E nou veye ki nou repa li ekilibre. Dan tousala, nou pran kont nou lasante. Nou le nou pa le, samem nou priorite. Vini nou marse, se bon pou nou lasante. E nou veye ki nou repa li ekilibre. De retour sur le plateau de Rodrigues FM, nou kontinie dan lemision spesial avek bann manm de Global Rainbow Foundation, enn delegasion ki la depi le 14 e ki zot pe fer enn gran travay dan domenn de lasante, prinsipalman dan bann maladi non transmisib, me ena osi bann filier, kouma nou tande profeser Parsooramen inn dir, audio, bann filier viziel osi, ki nou pou tande. Miss Soumita pou donn nou enn apersi di program dan enn ti moman, e sirtou osi ena domenn de gynécologie, zinekolozi. Nou ena Dokter Viswanut Vis Moodley e Dokter Rupa Moodley ki pou koz, ki pou elabor lor sa size la, dan sa domenn la. Me pou ler, nou ena Miss Soumita ki pou koz nou lor le program. Depi le 14 zot isi, Miss Rupa, quel est le programme, le déroulement des choses, kouma sa inn pase e ki bann nouvote Global Rainbow Foundation inn aporte isi a Rodrig, bann nouvo travay ki zot pe fer? D'accord. Bonjour Rosie, bonjour tout le monde. Alors, comme prévu, nou ti ena enn program de 4 jours et là, jusque-là, on est vendredi, nou touzour pe swiv nou program. Alors, nou ti koumanse par bann assessment à la Foot Care Clinic ki nou ena à la ferme, akonpagne de bann medical review. Alors, tou sa bann pasian la, nou ti apel zot lor randevou. Kot ena nou bann medsin ki pe fer enn ti assessment avek zot, nou ena bann fizio ki pe pas avek zot. Se bann pasian ki ti vini depi la dernier fwa, depi mars. Exactement, oui, c'est ça. Et voilà, apre sa, nou ena bann dressing ki nou pe fer, setadir bann pansman ki pe et fe par Misie Yannick laba. Sa, se bann deroulman ki ena à la Foot Care Clinic. Answit, nou ena bann pasian ki pe vini à la Jaipur Foot Workshop ki nou etabli, setadir merkredi, de nou arive. E la, nou ena enn sink pasian ki ti vini, di moman nou workshop inn pre, nou finn pran bann measurement pou nou koumans lafabrikasion de protez. Alor, kouma zot kone, nou met sa workshop la, pa selman pou repar bann protez ek aziste bann protez, me sirtou pou fabrikasion isi a Rodrig. Alor, mo les mo koleg donn nou plis detay desi pli tar. E osi, nou finn met lanfaz lor pas inpe informasion ke nou pou la landime. Nou'nn gagn bann led avek bann lezot bann personn ki pe vini lor randevou mem, ki'nn bien partaz informasion. E alor, zedi, nou'nn gagn inpe plis, sete pa selman randevou, ti ena mem bann lezot pasian ki pa ti sir randevou ki'nn vini, ki'nn vizite. Parski zedi, nou ti ena osi enn nouvo servis ki apel la gynecological assessment, ki fe par Dokter Moodley, lede, madam e misie. Alor, ti ena pa mal de pasian. Si nou get yer, de merkredi e zedi, setadir merkredi, nou'nn gagn anviron 10 pasian a la Foot Care Clinic e zedi, sete swivi par 11 pasian. Alor, zis pou mansione, kote gynecological assessment, nou finn gagn 15 pasian. Alor, sete tre pozitif ke di moman zot inn resevwar linformasion, zot la, zot paret bien interese e ke dapre seki mo trouve, zot bien satisfe de la servis. Petet, isi, li pa ase souvan ki nou gagn bann tel servis, sirtou free, alor ki e gratwitman, e touzour et fe par de spesialis kom Dokter Moodley. Donk, bann la inn profite, nou'nn gagn 15 pasian pou kote zinekolozi. E kote protez, kote Jaipur Foot, nou finn gagn senk personn ki nou pe fer protez pou zot. E la, deza, nou vandredi, nou pe atann ki bann protez la fini pre de lapremidi, kot pena bann fitment. Alor, nou pou mem livre de azordi. Parski demin, se enn zour ase long, ase sarze, kot nou pou ena nou full day medical camp de 9 er a 15 er. E apre sa, nou bann aktivite pou termine. Donk, azordi, nou ramas tou seki ena. Nou terminn nou bann servis, nou livre nou bann protez e nou konplet nou bann assessment ki ena. Sirtou, nou met lanfaz kote zinekolozi assessment ki boukou bann personn pe apresie. Dakor, c'est une grosse, grosse journée aujourd'hui, nou kapav dir, hein, c'est une très, très gros la journée aujourd'hui pou bann personel. Donk, nou pou les le general manager, Misie Kanen, ki pou koz nou enn tipe lor bann nouvote. Ena sa fabrikasion de protez ki Miss Sumita inn mansione, fabrikasion de protez. Donk, protez, nou bizin dir bann oditer ki zot pe fabrike isi a Rodrig. Donk, se pa selman pe vinn livre, pe vinn aziste ou pe vinn, li pe fabrike isi a Rodrig. C'est une grande première. Wi, Rosie. Donk, depi 2017 ziska le 13, nou ti pe fer tou reparasion dan Rodrig, me fitment ti pe fer lor Moris. Donk, tou pasian ti pe bizin vinn lor Moris avek zot fami, res, sipa enn semenn, de semenn dan Moris, pou zot kapav gagn zot protez. Me enn travay ki nou'nn koumanse ansam avek led Komision Sekirite Sosial. Mo ti dan Rodrig an fevriye, kot nou'nn vini pou fer enn set-up, anfin, nou bann ekipman, li servi bann konsomasion elektrik ki ase konsekan, ena bann aparey ki nou ti bizin vinn instale. Donk, an fevriye, nou'nn vini, nou'nn fer tou instalasion elektrik ki pou bizin pou sa bann aparey la. Nou'nn avoy nou bann ekipman par bato, inn gagn de ou trwa semenn, e tou inn rantre mardi. Merkredi, kouma nou'nn vini, nou'nn fer set-up tou nou bann ekipman, e se lapremidi, nou'nn pran mezir pou tou sa bann pasian. Nou ena senk pasian pou protez ki nou'nn fini pran mezir, e enn pasian pou ortez. Donk, nou ena protez e ortez ki nou pe koumans fer fabrikasion lokalman dan Rodrig. E mo bizin remersie mo lekip teknisien ki'nn vinn ar nou, par exanp, mo ena Aina, mo ena Zera, Dani e Jean-Noël ki lokal. Kifer? Parski mem a Moris, enn protez, li pran omwin enn zour pou nou fer. Or, la, dan trwa zour, nou pe fer senk protez e nou pe bizin travay depi ase tar. Par exanp, yer, mo krwar nou ti biro ziska 9 er, 9 er edmi. Nou pe bizin travay ase tar e zordi, se zour J, kot sa sis pasian la pe vinn biro pou zot gagn zot protez. Se enn nouvote dan Rodrig ki mo apel tou bann dimoun ki ena bann anpitasion, zot kapav vinn benefisie li. Nou pou travay an kolaborasion avek Sekirite Sosial pou gagn enn fason kouma nou pou kapav inplemante, parski nou bann teknisien, li pa dan Rodrig toulezour. Donk, nou pou travay dapre enn kalandriye pou nou kapav vinn fer fabrikasion e gete kouma nou pou fer li. Me se enn servis adisionel ki nou'nn amene dan Rodrig. Donk, mo apel bann dimoun, seki pe bizin servis la, zot kapav vinn anver nou. E petet osi, si ena posibilite pou fer training, pou ki li kapav fer, eski ena sa dan le proze, pou fer bann training pou ki lokalman, bann dimoun lokal isi kapav, olie ki bann teknisien pou deplase ase souvan, petet ena bann dimoun isi ki pe ede dan lafabrikasion de bann protez? E wi, nou ena deza enn teknisien ki ti aprann lor reparasion, e la, li pe aprann, ansam ek nou bann teknisien ki'nn vini, li pe aprann kouma fer fabrikasion. Me nou ena osi enn lot dimoun ki mo bizin remersie, se Pawan Gerba. Se enn lapolis ki li abit zis lao nou biro e ki toulezour li isi pe ede, pe aprann kouma fer li. Nou, nou bi, kouma nou fer dan Moris, se bann dimoun, enn fwa ki zot gagn zot protez, zot vini, nou selekte enn parti ladan, bann seki anvi aprann. Nou montre zot, se zot lerla ki koumans fabrik protez. Isi osi, nou pou inplimant mem zafer. Bann dimoun ki gagn protez, nou pou gete bann seki kapav aprann e seki anvi aprann, nou pou train zot. Me se enn training ki pran ase letan. Donk, nou pou fer li, nou pou gete petet 1 an, 2 an, pou zot kapav vinn operasionel, toulezour zot kapav fer zot fabrikasion e tou bann servis ki zot pe bizin asosie a enn protez. Zis enn ti mo avan nou pas laparol a Misie Vijay. Nek explik nou ladiferans ant protez ek ortez. Donk, enn protez, se pou bann pasian ki'nn anpite. Savedir, zot pena manm la, se enn manm artifisiel ki nou pe azoute. Enn ortez, se enn sipor, li dan enn form enn protez, me li ratase enn manm. Avek manm la. Li pe la deza la, par exanp. Li pe la deza la. Par exanp, li kapav enn foot drop ou enn hand drop, ki nou met enn protez pou tini li, pou kapav, pou ed li pou li fonksione. Pou li fonksione. Dakor. Wi. Mersi boukou, Misie Kanen, ki'nn explik nou tousala konsernan bann fabrikasion de protez. Nou pou koz mintnan avek le Misie Vijay, ki le Chief Operating Officer. Li pou koz nou enn tipe bann proze ki ena e sirtou bann training ki ena pou fer dan Rodrig. Bonzour, Rosie, bonzour a tou lemonn, nou bann kamarad rodrige. Alor, mo koleg Kanen, inisialman, inn koz efektivman lor tou seki e bann diferan proze ki nou pe fer o nivo de Rodrig. Dan le mesaz inisial de profeser Armoogum Parsuramen, li osi li'nn mansionn bann lakonpagnman pou nou bann kamarad rodrige, pou nou bann fami rodrige. Donk, kan nou pe koz lakonpagnman, li pa selman bann diferan servis ki nou pe fer o nivo di medikal. Par exanp, nou ena nou bann gyne, nou ena nou bann servis protez, ortez, fabrikasion de protez, e osi bann diferan dokter ki akonpagn nou dan nou mision. Me se osi enn lot tip dakonpagnman, se ke nou pran, a tit dexanp, bann zanfan. Bann zanfan ki dan bann sitiasion de andikap. E kan nou pe koz bann sitiasion de andikap, nou pe koz bann andikap varie. Donk, il n'y a pas que l'handicap physique. Nou ena boukou bann lezot tip de andikap, par exanp viziel, sansoriel, mantal, et cetera, et cetera, ki nou bizin anglob tou sa bann zanfan la. Nou bizin anglob tou sa bann dimoun la. Donk, li vinn tre inportan pou ki nou ena bann program pou nou akonpagn sa bann zanfan la. E alor, donk, nou met bann diferan randevou avek bann lekol spesialize ki nou ena sur lil. Donk, zordi mem, mo ena enn koleg ki pa avek nou la pou le moman. Donk, li lor terin, li pe vizit bann diferan lekol spesialize. Mwa, mo gagn lokazion, atraver nou kolaborasion ki nou ena avek enn sosiete isi. Donk, nou vizit lekol Gonzague Pierre-Louis, baze a Camp du Roi. Camp du Roi. Nou vizite le premie zour mem, merkredi, donk mwa, mo'nn ale personelman. E alor, kan mo'nn vizit lekol, mo'nn zwenn le responsab, Misie Orlando Auguste, ki tre, tre ouver an term de bann diferan soz ki zot pe fer e osi ki zot pe anvi fer, me malerezman, zot pa pe kapav fer li. Donk, la, kot nou, nou pe vinn an ed e an sipor de sa bann diferan lekol la, se ki nou ena enn panopli de bann program, de bann formasion ki nou kapav ofer an kolaborasion avek sa bann lekol la. Ofer aux enfants ? Wi, absoliman, ofer aux enfants, me pa selman aux enfants, parski kan nou vizit, dimwin, pou le moman, se ke Gonzague Pierre-Louis, nou pe realize ki ena osi enn formasion de enn tipe pli o nivo ki nou pou bizin fer pou bann Bann personel ki s'occupe de ces enfants. Personel ki s'occupe des enfants, parski se pa nou ki pe dir li, se bannla ki pe fer lademann zot mem, parski zot pe realize ki efektivman ena enn mank, e zot panse ki zot kapav fer plis pou sa bann zanfan la, me zot pe bizin enn ankadreman. E se zisteman dan se sans la mem kot nou ena bann formasion deza olistik ki nou koumans travay. Donk, biensir, nou pran enn releve de tou nou bann vizit ki nou pou fer, e par laswit, nou pou travay lor enn plan daksion. E for probableman, laprosenn fwa ki nou pe vini, definitivman, nou pou met enn plan de travay avek le diferan lekol spesialize ki nou pou ena. Zis pou azout lor set parti, se ke il n'y a pas que bann formasion olistik ki nou pe koze. Kan mo pe koz bann formasion olistik, mo pe koz bann zanr di yoga, nou pe koz lar-terapi, terapi de lar, pardon, nou pe koz laughter therapy. Se enn de bann tem formasion ki tre interesan, ki nou itilize deza a Lil Moris, nou fer li dan bann lekol spesialize. Donk, nou ena bann personel ki'nn et forme de bann formater tre spesialize de Lind. Donk, mintnan, nou ena nou bann prop formater ki pe itiliz sa formasion la dan bann diferan lekol spesialize pou donn enn ti boost. Li pa neseserman ke akademik ou ke sir papie, et cetera, me se osi, se lakonpagnman deryer. Donk, olistik, ou imazinn ou, nou fer enn sesion yer, donk finalman nou al lekol Gonzague Pierre-Louis. Donk, kot zot ena apepre enn sinkantenn detidian, nou regroup zot tou dan enn lasal, e nou fer enn sesion de laughter therapy. Mo pran le mo di responsab, misie Rolando Auguste, li dir mwa, li ena enn etidiant ki laba depi 2 an presk, zame li'nn trouv li riye. Zame li'nn trouv li souriye pandan sa 2 an ki li laba la. E tifi la, yer inn riye. Ou imazinn ou sa feeling ki misie Auguste inn gagne la yer pou li partaz nou set experyans. Donk, zis pou vous dir ke se pa enn gerizon, me se lakonpagnman deryer ki fer nou gagn enn tipe plis de kouraz pou kapav efektivman fer plis. Donk, il y a lolistik, donk lekol ek bann lezot responsab, inn osi mansionn nou bann lezot tip de formasion ki zot pe anvizaz fer, ki zot pe anvi ki nou vinn akonpagn zot. Par exanp, ena ICT, linformatik, alor, zot ena enn computer room ki pe et amenaze par enn de zot bann kolaborater ki zot gagne, e pou vinn akonpagn zot. Nou deza pe fer li nou a Lil Moris, me nou ena bann program, nou ena bann proze ki nou kapav pran vini pou kapav evantielman kolabore avek bann diferan lekol. Me kouma mo pe dir, li pou boukou plis zenerik. La, se enn ka spesifik ki mo'nn pran, kot nou pe get enn lekol, me biensir, se bann lezot lekol osi ki nou pou bizin pran an konsiderasion. Li pou etann a bann lezot lekol spesialize, a Rodrig. Mo pa pe dir ki mo doute, me mo panse ki nou pou ena bann sertenn soz ki similer dan bann lezot lekol ki nou pou bizin kapav ena lakonpagnman. Donk sa, se enn tipe le travay ou bann diferan soz ki nou kapav fer avek bann lekol spesialize deza. Mintnan, ena enn lot laspe de formasion ki enn tipe plis o nivo. Se enn formasion ki, an mars, si je me trompe pas, misie Parsooramen, kan ti la avek lekip, ansam avek mo koleg Kanen, se ki nou ti zwenn le komiser Volbert o nivo de lasante, komiser de lasante e sekirite sosial, kot nou ti fer, kot nou ti diskit enn proze de formasion de bann carers, de bann personn aze. Donk, nou travay lor enn formasion, donk nou ena enn plan de formasion ki plizoumwin pre. Donk, se kelke soz ki res a diskite efektivman avek lekip de misie Volbert e lekip, kouma nou pou linplimant li mintnan. Donk, mo panse swa azordi, swa demin, nou pou gagn lokazion diskit enn tipe plis an detay lor laformasion. Se pa selman le carers, me seki mo pe konpran, se ki osi ena bann dimoun ki deza dan le servis, potansielman kot ou pou ofer sa bann formasion la a sa bann dimoun la, e osi, biensir, le piblik an zeneral, parski le target ki nou ena pou bann dimoun ki anvi vinn swiv sa formasion la, se, nou pe koz grad 9, grad 8, grad 9 minimum, pou ki zot kapav evantielman ena enn sinp knowledge pou kapav lir, ekrir, konpran, et cetera, et cetera. Me biensir, al enn serten nivo enn tipe plis avanse, parski zot pou et responsab a a get bann dimoun, bann personn aze. E kouma nou kone, Moris, Rodrig, nou pe rant dan enn faz kot nou ena lapopilasion, vieilissement de la population, c'est vrai. Donk, se kiksoz ki mo panse o nivo du komiser, zot pe pran sa tre, tre, tre o serie. Mem a Lil Moris osi, se lamem soz. Donk, mo panse li ena tou le rezon d'être ki nou vinn avek sa bann tip de formasion. Donk, ankor enn fwa, kouma mo dir, se pa selman ke lezekipman, ke bann protez, me se osi enn akonpagnman olistik, enn akonpagnman de formasion ki nou bizin fer pou nou kapav ariv a relev le defi ansam. E nou kapav dir ki li aligne avek letan ki nou pe viv osi, parski lontan, si nou get par exanp Rodrig lontan, enn personn aze, nou pe dir enn personn aze ki lao 60, 70 an, sa personn la, li ti pe kapav al dan so zardin, ankor pe travay, li ti santi li dan enn kondision fizik ki ase korek. Me nou pe trouve de pli an pli avek larive de bann maladi non transmisib, notaman ki pe vini an grandisan. Donk, bann personn aze, zot pa telman kapav kouma lontan. E sa bann carer la, zot bizin bann abilite, kouma dir, ki bien spesifik pou kapav okip sa bann gran dimoun la. Absoliman. Petet mo pou abord, mo pou al enn tipe pli lwin pou dir ke se pa selman lakonpagnman fizik ki inportan, se osi lakonpagnman sikolozik ki tre inportan. Donk, sa bann carer la, pou aple a et forme dan sa bann domenn la osi, pou akonpagn bann personn ki aze, parski fizik, wi, li la, donk nou touzour kapav kontrole, me Kouma nou dir, la solitude tue. Se vre ke tre souvan, bann personn aze dir ki zot bizin zis enn akonpagnman pou koz avek zot, parski zot tro tousel. Exactement. Ou gagn 5 minit, enn dimoun asize koz ar ou, kan ou tousel tout enn zourne, ben, la, se enn lot lexperyans kanmem. Voilà. Voilà, mersi, konsernan. Mersi boukou, misie Vijay, konsernan bann formasion ek bann training. Donk, nou pou fer enn deziem ti intermed mizikal, inn ariv 10h57, ek nou pou revinn ver zot, lerla nou pou koz enn tipe lor vole gynécologie avek le dokter Moodley. Si to'nn arive pran nesans san enn maladi, san enn andikap, to bizin dir Bondie mersi. Al trase, al rod to lavi. Konbien fami pe soufer? Gramatin tanto pe fer lapriyer. Si pa kot treter, kot dokter. Trase pe rod lasante. Twa ki ena enn bon lasante, mo pa kone vremem ki to pe rode. Ni sa fime to trouv pa ase, ni sa pike pou fer twa dimal. Avan ki to koumanse, esey get inpe dan to kat kote. Twa va trouve ki laverite. Me dan to lavi to pou malere. Konbien pe marse, toulezour pe rode, pe rod bon lasante. Konbien pe plore, toulezour pe priye pou gagn bon lasante. Konbien pe marse, toulezour pe rode, pe rod bon lasante. Konbien pe plore, toulezour pe priye pou gagn bon lasante. seki pena enn bon lasante. Sa vreman li bien malere. Bizin mars ek so medikaman, ena pou gagn lasante. Kou lamone toulezour ape depanse, ena ki'nn fini andete. Ape rod zot lasante. Twa ki ena enn bon lasante, mo pa kone vremem ki to pe rode. Ni sa fime to trouv pa ase, ni sa pike pou fer twa dimal. Avan ki to koumanse, esey get inpe dan to kat kote. To ava trouve ki laverite. E dan to lavi to pou malere. Komie pe marse, toulezour pe rode, pe rod bon lasante. Komie pe plore, toulezour pe priye pou gagn bon lasante. Komie pe marse, toulezour pe rode, pe rod bon lasante. Komie pe plore, toulezour pe priye pou gagn bon lasante. Komie pe marse, toulezour pe rode, pe rod bon lasante. Komie pe plore, toulezour pe priye pou gagn bon lasante. 11h04 sur les ondes de votre radio, de retour sur nou plato, kot nou ena enn delegasion du Global Rainbow Foundation, bann medsin osi ki prezan lor nou plato, ek nou ena de zinekolog ki avek nou, kouma nou mansione o tou debi, se Dokter Vis Modly e la doktores Rupa Modly, ki zot pou koz nou enn tipe lor sa kote zinekolozi a Rodrig. Donk, nou pou enn tipe fer latradiksion, parski Dokter Modly koz angle selman. Li konpran enpe kreol, me li pa tro kapav koz kreol. Donk, nou pou esey fer latradiksion, donk, pou ki zot kapav konpran li bien. Dokter Modly, Dokter Vis Modly, Dokter Rupa Modly, alor, kouma zot trouv lasitiasion a Rodrig? How do you see the situation of gynecology here in Rodrigues since you arrived on Wednesday? Good morning, all. I pardon that I'm talking in English, but our lady will translate. Yes, from our screening program yesterday, we did come across, of the 15 patients that we did see, we did find quite a few problems. And as far as we see it, we basically would like to have patients come in for regular checkups, speak to the doctors about checkups, and I'm going to pass you on to Dr. Rupa Moodley, who will speak to you in Creole. Thank you. Tout d'abord, je veux dire merci à Rosie, MBC Rodrigues et Professor Parsuraman et le team Global Rainbow Foundation to make us as part of this team to be able to ofer nou servis a Rodrig, a lapopilasion Rodrig. Merci beaucoup. Notre message à Rodrigues, c'est nous sommes là pour créer un awareness campaign pou fer bann madam pli konsian pou bann problem ki zot kapav gagn dan zot lekor, me seki pli inportan, se nou ti a kontan bann madam zot vinn pli konsian ki nou bizin fer regular check-up. Pa al kot enn dokter zis kan ena problem. Sirtou parski nou kapav fer prevansion boukou kanser. Si ou fer prevansion, ou pa pou gagn kanser, ou pou ena bon kalite lavi. Mem si ou al pou check-up, nou dekouver ki ou ena enn kanser dan le komansman, se pli fasil pou tret sa kanser la. Apre tou pou vinn bien, pa bizin per. Dakor? Anything else? Donk, prevansion, enn fason pou prevenir le kanser, wi, se bann regular check-up, se fer bann check-up regilierman. Wi. Kouma le dokter Vis Moodley inn dir o tou debi. Donk, zot inn fer bann screening program ek zot inn dekouver, zot ena 15 pasian, ek osi inn dekouver ki ena bann sertin problem, ek sa bann pasian la, zot bizin bann check-up ki regilie. Se sa. E sirtou pou bann madam, se inportan pou fer check zot sin zot mem, parski pena fasilite isi. Check zot sin, si ena kek problem oubien ena family history, mer, granmer, ser, tousala, al fer regular check-up. Oubien zot mem, zot santi zot sin, e zot pou al, si zot santi kelke soz diferan, al lopital, nou fer ankor bann tes, lerla nou kone ki pe arive. Anmemtan, pou bann madam, se le pap smear, le froti. Ena, yer nou remarke, ena boukou, boukou dimoun pa kone ki se froti, se le pap smear. Sa, se enn kanser pou le kol literis ki nou kapav prevent by simply doing a pap smear on a regular basis. So, nou, we pick up, nou pou gagn sa problem la, nou pou trouv kik problem dan sa rezilta la, nou fini tret li, lerla li pa pou vinn kanser. Se pli mie ki gagn, ki pa fer froti, apre pa fer. Donk, se kapav trete dabor si nou ti rekonet ki ena enn ti problem. Donk, se kapav regle sa ti problem la, parski se sa ki devlop an kanser? Se sa, se sa. Dakor, dakor. Donk, inportan la, le mo a retenir, se check-up regilierman. Donk, kapav sov lavi boukou, boukou de bann madam nek zot fer zot check-up regilierman. Epi osi, kouma ou'nn dir, Dokter Roupa, donk si ena bann ti problem ki'nn santi, pli fasil pou tret li o tou debi. Se sa. Pou le sin, se self breast examination, enn fwa par mwa apre zot period, oubien enn fwa par mwa pou bann madam ki vinn menopoz, e pou bann zenes, se tre, tre inportan ki nou fer enn froti. Sa, se le de. Trwaziem, popilasion an zeneral. Si zot pe gagn kik problem dan zot vant, ena ti groser, ena sanzman zot bowel habits, se inportan pou fer al kot medsin, dir mwa ena tel, tel soz. Nou fer pli investigasion, lerla nou gete si ena enn problem oubien non. Touzour nou gagn peace of mind, non? Dakor. E petet enn ti mo lor lazourne dozordwi, bann konsiltasion ki pou ena azordi e demin? Ok. Yer, I think we were not supposed to have a gynae checkup, but we landed up with 15 pasian. 15 pasian yer, wi. This means there's a very good response. Sakenn inn al dir so kamarad, wi, ena zinekolog, nou al fer check-up. Aster, the word has spread. Sa, se bon. We are here for that. Pou ofer komie nou kapav. Savedir, ena boukou bann fami pe al dir zot fami, ale, ena pe fer servis zinekolog gratwitman. Gratwitman. Osi, nou ti gagn bann madam ansint osi ti vini, which is very, very good. Tre, tre bien. Nou bien kontan ki zot pe pran sa servis ki nou pe ofer la. Dakor? Would you like to say something? Ek osi pou ena bann ekografi. Wi, eski nou ena fini koumans fer ou alor pou fer? Wi, nou ena nou masinn, me nou pe fer nou ekografi, nou pe dir zot si ena ti problem, al lopital, parski nou pa pou kapav donn sa tretman la isi. E an mem tan, nou osi donn konsey ki si ou ena enn fibrom, ou pe segne boukou, ena boukou bann madam panse ke se normal. Segne boukou, non, it's normal pou nou. Ena douler, wi, mo abitie ek sa. Me se pa normal. Nou kapav ed zot, kifer bizin soufer sak mwa, kifer bizin segne boukou, lerla ou vinn anemik, lerla ou pa pe fonksione kom enn dimoun a normal level, ou pou fatige, pa pou ena lenerzi. Alor nou donn zot konsey, se pa bon ki ou pe segne boukou, nou kapav ed ou avek douler, si ou ena enn fibrom, eski nou bizin fer kelke soz? Pa neseser ki tou fibrom bizin retire. Nou ena medical tretman available to help you prevent excess blood loss. Dakor? Mersi, Dokter Rupa. Donk, demin, zot pou o medical camp? Yeah. Demin, nou pe fer a la kolez. O kolez, o Rodrigues College, a Port Mathurin. Rodrigues College from 9 o'clock in the morning to 3 o'clock in the afternoon. So we would like all patients who want a gynae checkup, whether they're pregnant or not, we would like to examine them if they want an examination and they think there's a problem. And at the same time, we would screen them, we would counsel them about cancer prevention. Okay, so we also with the Cancer Association of Mauritius, so we would also, we are strongly in favor of prevention, which is better than cure, and early detection will save lives. If you can translate. Voilà, yes, of course. Donk, voilà, demin, le dokter Moodley pe lans lapel pou demin, bann pasian, mem si zot ansint ou pa, zot kapav vinn o kolez de Rodrigues, de Rodrigues College. Li pou koumanse apartir de 9 er ziska 3 er de lapremidi. E la, zot pou kapav fer zot ekografi, pou fer bann test osi, e pou ena osi bann konsey, pou ena bann ti konsey, e sirtou pou ena bann kozri konsernan prevansion bann kanser, kouma kapav prevenir le kanser. Donk, randevou demin o Rodrigues College apartir de 9 er ziska 3 er de lapremidi. E la, nou pou kontigne avek le program ki le Global Rainbow Foundation pe fer, bann aktivite ki zot pe fer. Donk, ki se bann aktivite la ki zot pe fer depi ki zot vini e ki ankor ena pou fer? Donk, nou pou ena Miss Soumita ki pou kontign koz nou lor bann aktivite ki Global Rainbow Foundation, tout la delegasion pe fer a Rodrig. Alor, kouma ou'nn dir, Rosie, demin nou pou ena enn free medical screening, setadir tou bann servis ki pou met a la dispozision de bann personn a Rodrig, li pou gratwi. E ben, pou bann aktivite la, nou pou koumanse avek bann BP, glucose ek BMI test ki pou et fe par bann nursing officer. E pou sa, mo anvi salie enn ti kou le komiser ki'nn met a nou dispozision bann nursing officer ki pou ed nou. Dakor. Kan ou pe dir BP, glucose and BMI test. BMI test, donk se blood pressure, tansion, diabet, ek osi pwa. BMI, wi, se sa. Pou kone si nou, swa nou overweight, swa nou underweight, kot nou ete, nou leta fizik. Exactement. Wi. E sa pou et swivi par bann medical assessment, par bann generalis de la Global Rainbow Foundation. Osi, nou pou ena bann fizioterapis ki pou sir plas. Alor, tou bann personn ki ena douler, bann ti kranp ou pe inport, ki pe demann bann fizio. Nou pou ena bann protez e ortez spesialis, setadir nou bann teknisien pou laba sir plas. Si zame nou gagn bann lezot personn ki an ka danpitasion ou ki deza bann porter de protez. E nou pou ena le eye check-up, an partenaria avek le Farouk Hussein ki pou sir plas. Nou pou ena osi bann ear check-up, ki pou et fe par Audition Conseil. Se pou sa ki nou remersi Misie Pierre Alwax. Alor, li pou la demin an personn. ki pou fer sa bann check-up la. Sa se pou bann problem odision, pou bann zorey, hein. Wi. Donk, pou ena pou lizie, pou ena osi pou zorey. E la ankor, nou profite pou dir a lapopilasion, donk se lokazion, se bann servis ki pe ofer gratwitman. Wi. Se bann servis gratwi, se lokazion pou fer, si zame zot panse ki zot ena enn ti problem zorey, enn ti problem lizie, donk se lokazion pou zot vinn fer le test. Voilà. Donk, nou pa terminn la, nou ena osi bann ECG test. Nou pou ena bann gynecological check-up, kouma Dokter Maudlin dir. Sa pou akonpagne par bann pregnancy check-up, ekografi e mem bann breast cancer screening. Nou pou ena le clinic in a bag. Nou pou ena osi le laughter yoga therapy. E biensir, nou pou ena bann donasion an partenarya avek Woolworths. Voilà, konsernan bann aktivite ki pou ena, donk, demin pou le medical camp. Wi, demin. Alors, c'est de 9 heures à 15 heures à Rodrigues College. Pour plus préciser, c'est juste près du supermarché Rousti. Wi, bien. Wi. Donk, se le departman de Saint-Louis, voilà, le departman de Saint-Louis du Rodrigues College, ke tou dimoun invite, seki anvi fer enn check-up, li panse so lizie ena enn problem, li panse ki so zorey kapav ena enn ti problem, enn ti problem de surdite, bann problem zinekolozi. Donk, tousala pou ena bann check-up. Demin nou trouv Franck pe trap so zorey, petet demin Franck osi, nou teknisien, li pou al fer so check-up. Donk, tou dimoun invite pou vinn fer le check-up. Voilà bann aktivite ki pou ena demin sur le Full Day Medical Camp au Rodrigues College, departman Saint-Louis, à Port-Mathurin. E dayer, nou donn zot randevou demin. Laradio pou laba demin, mem er, donk de 10 heures à midi, kot nou pou an live au Rodrigues College pou sa levennman la, pou set zourne, ce grand medical camp. Petet Misie Kanen, ki General Manager, li pe anvi azout kelke soz a sela. Donk, Rosie, mo ti pou azoute parey, kouma ou'nn dir, se, tou sa bann servis la, se free of cost, li gratis. Nou invit tou bann fami Rodrige vini, vinn benefisie sa servis la, me selman nou demann zot zot kooperasion, li kapav zot pou bizin atann enn tigit, pa an koler, koopere avek nou. Enn tipe pasians. Enn ti pasians. Pou zot kapav gagn servis ki pa vreman existe dan Rodrig e ki nou amenn pou zot. E biensir, donk, lapel inn lanse, zot kapav vini. Ek enn tipe pasians, kouma Misie Kanen inn dir zot, parski kapav ena boukou dimoun ki pou la. Wi, me osi, si zot, tou bann dimoun ki pe vini, si zot kapav amenn zot kart idantite, e pou nou kapav gagn proper record, nou gard enn bon record tou bann pasian ki nou pe gete, pou nou kapav fer enn swivi ar sa. Voilà, lapel est lancé. Carte d'identité, demain, rendez-vous au Rodrigues College, département Saint-Louis. Donk, inn ariv 11h20 lor nou plato. Nou an konpagni de, donk, an prezans de la delegasion Global Rainbow Foundation, an prezans de bann dokter spesialis an ginekolozi, bann zinekolog ki la, e ke nou pou lans osi lapel, bann dimoun kapav telefone si ou ena kit kestion konsernan ninport ki domenn de, ou ena bann kestion, ena bann spesialis ki la sur le plateau, profite, zot pou la ziska midi, zot pou avek nou. Si ena bann kestion, zot kapav telefonn nou lor 83 14 444, 83 14 444, ou alor, si zot prefere, anvway nou enn ti mesaz sur le 59 19 09 36, 59 19 09 36. E vwala, nou rapel zot, nou rapel bann oditer ki zot kapav telefonn nou si zot ena kestion konsernan zot lasante, ki li gynecologist, ki li konsernan ninport ki problem, protez, ortez, si zot anvi bann presizion, ena bann spesialis, le personel, zot la sur le plateau avek nou ziska midi. Donk, zot kapav telefone, zot kapav telefone sur le 83 14 444, 83 14 444, ou anvway nou enn ti mesaz lor 59 19 09 36, 59 19 09 36. E petet nou koz enn tipe lor zot bann sponsor, de Misie Kanen pou koz nou enn tipe lor bann sponsor, lor bann donasion, koman sa fonksione. Donk, kouma nou dir, Aurélie, Rosie, sorry, nou vwayaz isi, li ena enn kou ase konsekan. Sirtou bann lekipman ki nou amene, bann servis ki nou pe ofer, li ena enn gro kou asosie. E donk, nou bizin remersie tou nou bann sponsor ki mo pou liste. Parmi nou ena NCIF. NCIF pe finans nou o nivo vwayaz, accommodation lor Rodrig. Nou ena Ajanta Pharma e Denk Pharma. Se de farmasi ki inn asosie ar nou, ki inn donn nou bann medikaman ki nou pou ofer a lapopilasion sou preskripsion bann medsin, swit a zot review ki zot inn fer. Nou ena Farouk Hossain ki pe fer bann assessment pou lizie, ki met a nou dispozision zot bann optometris ki pou fer bann review. Nou ena lakonpagni Woolworth. Nou kone ena boukou dimoun ki pa kapav aste bann linz, bann zafer, bann linz. Donk, nou ena konpagni Woolworth ki donn nou bann linz pou nou donn bann fami rodrige ki dan le bezwin. Nou bizin remersie dokter, misie e madam Modley, ki inn amenn zot ekipman, ki pe donn zot koudme, zot letan, zot letan pou ed tou nou bann fami ki dan Rodrig. Nou bizin osi remersie misie Pierre Alwax, direkter Audio Conseil, ki, kouma misie Parsuramen inn dir, li kouver tou so fre limem, li pe vini pou donn so letan, donn so servis pou zot benefisie. Mersi boukou, misie Kanen, pou tou sa bann presizion e sirtou mersi a tou bann kikenn ki pe evre, ki pe donn enn koudme a Global Rainbow Foundation pou ki kapav ed bann fami a Rodrig, bann fami ki dan bann difikilte, kouma nou dir. Donk, nou ena enn kikenn an lign, nou pran enn apel. Alo? Alo, bonzour. Wi, alo, bonzour. Wi, lot fwa, ti sonn mwa isi pou bann zafer protez. Wi. Me mo ti fer zot konpran ki, kouma dir, dimoun kot mwa, li pa kapav servi protez ankor. De la, mo ti fer demann pou gagn enn sez roulant. Ki mo pou bizin fer? Normalman, pou sa mision ki nou vini la, nou pe konsantre nou lor medical camp e protez. Wi, wi. Bann sez ki nou done, li ena enn kou asosie, me nou, antan ki enn ONG, nou bizin rod bann sponsor de Moris ou diferan sponsor pou kapav kouver sa fre la e donn bann pasian. Wi, wi. Se pa enn zafer ki ase fasil. Donk, wi, wi, sirtou apre Covid, bann konpagni pa'nn fer sa vreman sa kalite profi, kot zot CSR inn diminie. Donk, nou pe travay lor tou bann dosie. Tou bann dimoun, se akoz sa ki nou demann zot zot kart idantite, nou ena bann dokiman, bann ransegnman ki nou pou demann zot kan zot vini. Nou, se pa koumadir kan zot pa ankor gagn li, aster la ki nou bliye zot. Nou pe travay lor dosie la, nou pe rod bann dimoun ki kapav ed nou pou aste bann ekipman adapte pou nou donn zot. Me li ti pou bon si demin ou kapav revini, vini ou benefisie servis la. Nou kapav fer enn review, nou gete si ena kit sanzman, kit soz ki nou kapav ed ou aster la. Ale, ok. Mersi. Petet osi se pou enn prosenn fwa. Donk la, pou le moman, zot pe konsantre lor protez. Donk, enn prosenn fwa, li pou petet ena bann lezot akseswar. Bann ekipman ki pou bizin. Mersi boukou pou lapel. Ek nou ena enn mesaz osi, nou ena enn kikenn ki anvoy nou, enn madam ki anvoy nou enn mesaz, li dir nou, "Bonzour, mo pe demann dokter, mo inn fer enn CS e mo'nn atase tou, me mo'nn al lopital mwa avril, ler mo'nn al lopital, zot inn dir mwa ki mo ansint. Eski enn dimoun ki atase kapav tom ansint?" Vwala, nou trouv dokter pe souriye. Donk, dokter Moodley. Ah, se madam? Li n'a pas mentionné le nom. Ok, madam, wi. Si ou ti vreman atase e konfirme, si ti fini atase, e eski si inn konfirme ou vreman ansint? Oh, ok, it's a message. Wi. Ok. Yes, it can. Wi, kapav arive. Parfwa, failure rate, se apepre 1,5 a 2% avek atase, me selman se bien, bien rar. Se bien rar. Il y a des personnes qu'on a attachées, mais, et puis enceinte après, parfois, c'est possiblement si on n'a pas attaché le vrai tube, ou bien ça a reconnecté. So, il y a deux possibilités. E seki mo pou dir mo bann pasian, si inn arive ou ti fini atase apre lontan ou'nn real tom ansint, God's gift. C'est un miracle. Voilà. Swa se enn mirak, swa se pa, sa arive parfwa, me tre rar. Tre rar, me selman, if it's done correctly, almost impossible. Voilà. Donk, nou espere ki madam la inn gagn so repons e ke nou ena enn lot kestion ki dir nou, eski zot ena osi bann check-up pou lagorz? Wi, ofet, bann check-up pou lagorz, se nou bann medsin zeneralis ki pe fer pou linstan. Nou pena bann spesialis as such, me swit a nou rekomandasion, nou bann medsin zeneralis, se petet dan nou bann prosin vizit, nou pou amenn enn spesialis pou lagorz. Pou lagorz, ek enn lot ki dir nou ke, vwala enn ti ransegnman, yer li'nn remark disan dan so saliv. Sa se petet lopital. Ou bizin al kot ou medsin, gete si pena enn infeksion avan, e apre sa, nou osi bizin gete ki si ou pena enn problem dan poumon. Si ou pe fime, nou bizin fer atansion, posib. I don't want to frighten them. Ok. Bizin vinn fer check-up. Nou bizin gete si enn infectious disease oubien. Donk, li bon ki fer enn check-up, dokter inn dir li bon ki fer enn check-up. E demin, petet zot kapav vini demin, gagn bann ransegnman opre de bann spesialis, pena bann medsin ki pou la demin dan Medical Camp, Miss Sumita? Wi, deza nou pou ena bann zeneralis ki pou fer bann check-up, e osi nou bizin mansione ki parmi nou bann partner ki Ajanta Pharma, Hyperpharm e Denk Pharma. Donk nou pou ena Denk Pharma ki pou sir plas, ki pou la avek bann medikaman. Donk, pe inport bann preskripsion ki pou ena, nou pou deza osi ena nou farmasi. Vwala, donk li bon ki zot vinn o Rodrigues College demin ant 9h ek 3h de lapremidi. Nou ena enn apel, nou pran ankor enn apel. Alo, bonzour. Alors moi, enfin, le samedi est tellement près pour moi, mais je suis contente d'entendre ça. Mais en ce moment, je ne sais pas ce qui se passe. Je sais qu'il y a une tension émotionnelle. Mais là, le matin, quand je me réveille le matin, ce petit gain de tension-là, 19, 9. Et quand j'ai fini de prendre du thé, prendre une tisane, les 16, 8. Donc, ça balance comme ça. Mais comme si rien ne me dérangeait, mais je ne comprends pas pourquoi ça. Donk, mersi boukou pou kestion, madam. Bann dokter pou reponn ou dan enn ti moman. Donk, ladam, the lady, Doctor Moodley has hypertension. Yeah. Yeah. She's hypertensive. Yeah, so after drinking, kan inn fini bwar dite, li vinn 180, ou dir? Enn tansion de, kan li leve lematin, se 19 apepre, 10, 19. 180. Me touzour, wi. Kan li pran medikaman, se 16 apepre. Si nou bien konpran, madam? Wi, wi. Wi, wi, sa, vwala. Vwala. Sa pe arive ziska 15, 15, 8, me pa pli piti ki sa, pa pli ba ki sa. Ok. Si savedir ou 190, 19, 9, se bien, bien for. Savedir ou bizin kontigne pran ou medikaman, parski apre medikaman, li pe desann bien, li pe kontrole bien, me pa aret pran ou medikaman. Ou bizin kontigne. Parfwa, kan li vinn ba, lerla bann pasian panse, "Ah, li vinn ba, mo bizin aret mo medikaman." Sa, se danzere. Ou kapav gagn enn stroke, atak. Enn atak. Enn atak, wi. Apre paralize. Enn AVC. Wi. Savedir ou bizin kontigne ou medikaman. How many times a day she's taking? Dakor. Konbien fwa ou pe pran ou medikaman? Enn fwa par zour? Be, dapre preskripsion, se enn fwa par zour. Se bon, se bon. Apre le repa. How many times a day? Yeah, once a day. Yeah. Se bon, se bon. Nek ou bizin kontigne toulezour, mem ler, toulezour a mem er. Ok? Mersi boukou. Mersi boukou, madam, pou lapel. Je vais faire de mon mieux, mais vraiment, c'est un peu gênant. Pourtant, je parle la messe, je viens, aucun symptôme. Mais à part, de temps en temps, mon cœur bat un peu vite, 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 mais sinon, ça va. Ok, merci beaucoup. Ok, so I just like to... Madam, madam, zis enn ti minit, dokter pou koz avek ou. Problem se kan mem si ou pena okenn sintom, pa savedir ki ou pena sa problem la. Evidaman, kan ou pe pran medikaman, li pe vinn bien. Ena boukou dimoun pena sintom, me selman li danzere si zot tansion for. Oh, dakor. Wi. Ok, sa vedir mo kontigne pran mo medikaman. Voilà. Merci beaucoup, madame, pour l'intervention. Ok, merci pour l'information. Dieu vous bénisse et bon travail. Merci, au revoir. Donk, nou ena enn lot ti mesaz, enn kikenn dir nou ki anvi kone a partir de konbien de mwa de groses ki li kapav konn le sexe du bébé. Sa depan le bebe. Bebe bizin montre nou ant so de lipie ki ena, me pli fasil, se apre 18 a 20 semenn. 5 mwa. 18 a 20 semenn. Apepre 5 mwa. Donk, apre 5 mwa, si bebe anvi montre, se sa, pou trouve. Wi. Voilà. Donk, nou kontigne avek bann mesaz. To look for the sex. Voilà, nou panse lapersonn ki avoy nou enn mesaz, ki ti pe dir nou ena saliv, ena disan dan so saliv, li pe dir nou non, li pa fime. Donk, li pa fime, me li pe gagn disan dan so saliv, nou fini dir li. Donk, vinn au Rodrigues College demin a partir de 9 heures, de 9 heures jusqu'à 15 heures, ou pou gagn bann ransegnman, bann konsey e petet bann medikaman osi, si ou pe bezwin. Enn lot ti mesaz, nou kontigne. Bonjour lekip, bonjour Rosie. Donk, mwa se enn zanfan, mo ena enn zanfan, donk mo ena enn zanfan e li ena plizier konplikasion de sante, li swiv tretman lopital. Donk, eski li kapav vinn fer enn check-up demin, silvouple? Donk, biensir, mo les misie Kanen reponn. E biensir, medical camp la, li ouver pou tou dimoun, ke se swa zanfan, bann personn aze, bann personn an sitiasion de andikap, li ouver pou tou dimoun. Nou invit tou dimoun vini, vinn benefisie nou servis. E nou pou fer assessment pou sa madam la, so zanfan, nou pou gete kouma nou kapav ed li. Voilà, l'appel est lancé encore une fois. Demain, 9 heures à 15 heures de l'après-midi, Medical Camp au Rodrigues College. Tou dimoun ki panse ki ena enn problem, ki ena enn sousi de sante, mem bann maladi non transmisib, mem ou alor bann problem de gynécologie, bann problem de surdité, lavi, tousala, zot kapav vinn demin au Rodrigues College, li pou ant 9 heures e 15 heures. Bann ki adilt, zot kapav, zot bizin amenn zot kart idantite, e si se enn zanfan, li bizin et akonpagne de so paran. Donk, nou rapel bann oditer, donk nou gagn plizier intervansion e nou rapel zot ki zot ankor kapav telefonn nou, nou ena ankor kelke instan a pase ansam, kelke minit, donk ziska midi. 83 14 444 pour vos appels, 83 14 444 pour les appels, et par message, zot kapav intervenir sur le 59 19 09 36, 59 19 09 36, e ke nou ena enn lapel an kour, donk ena kikenn ki pe telefonn nou, bann dokter pou reponn dan enn ti moman. 11h36, nou ena enn kikenn an lign. Alo? Alo, wi, bonzour. Wi, bonzour, madam. Wi. Alor, ou kapav poz ou kestion. Wi. Wi, poz enn kestion, parski lizie la, li, aswar pa trouve. Epi, se enn blindness, konpran? Me mo pa finn gagn okenn konsiltasion, mo pa gagn okenn solision avek li lopital. Ou tann mwa? Wi, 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 nou pe tann ou, misie, nou pe tann ou, nou pe tann ou. Donk, ou ena enn problem avek ou lizie. Wi. Wi. Donk, nou pou les Miss Sumita. Mo regrete, se koumadir, mo deza al laba Rainbow Foundation la tou. Donk, Miss Sumita pou reponn ou la. Voilà. Miss Sumita pou reponn ou. Dakor. Alor, bonzour, misie. Bonzour, madmwazel. Savedir nou finn ekout ou problem. Ou kone, a la GRF, nou pena enn servis kot nou pe fer bann check-up lizie toulezour, ou se enn servis ki nou ena li a plin tan. Ou pe tann mwa la? Non, pa tann bien. Ok, mo pe dir ou, savedir, a la GRF, nou pena enn servis ki toulezour la, kote check-up lizie. Dakor. Donk la, demin pou sa medical camp la, nou pena Farouk Hussein ki pou vini kom partner. E li, li pou ofer bann servis de eye check-up, savedir check-up de zie. E ou pou, si zame zot trouve, zot fer enn screening, zot trouve ki ou pou bizin bann further, savedir further examination, savedir bann assessment pli avanse, wi, bann tes pli avanse, la zot pou donn ou enn voucher kot ou pou gagn. Konsilte, mem kot Farouk Hussein, mem, zot pa pey, zot pa pey mo, pran mo larzan mem. Oh, normalman, kan zot Donk, lopital, li demann sa ki lizie la inn avanse, kot inn arive la, lem li pou ete, li pa pou fer plis ki sa. Donk, si mo pena solision, mo pou les zot res koumsa. Normalman, misie, si ou vini demin dan medical. Wi, wi, mo pa gagn servi, wi. Ok, normalman, si ou vini dan medical camp demin, nou ena Farouk Hussein ki pou fer enn premie screening. E la, si zame bizin bann check-up pli avanse, zot donn ou enn voucher ki e gratwi. Savedir, ou pran sa voucher la, ou al dan klinik, savedir Farouk Hussein, ou gagn bann konsiltasion gratwi. E osi, Mo al kot Farouk Hussein, mo al kot Mathieu, optisien, ave pa resi fer nanye, miss. Me normalman, mo bizin arete avan ler. Petet lerla, se la kot ou pou bizin fer enn ver. Ver? Donk, misie, nou panse petet ou bizin vini demin. Donk, demin, ou pou kapav gagn tou bann ransegnman ki bizin pou gete si ena bann kiksoz adisionel ki ou kapav fer. Petet ena misie Kanen pou koz avek ou dan enn ti moman la. Dakor. E, misie, ki laz ou ena? Mersi boukou. Bonn zourne. Misie Kanen pe koz avek ou, pe demann ou ki laz ou ena, petet enn ti problem. 55. Voilà, 55 an. 55. E ou ena katarak, non? Pardon? Ou ena katarak ou, Non, mo pena katarak. Ok, apar optisien, ou deza get enn oftalmo? Ah, sa, mo pa trouve. Diabetic. Lizie mem inn diminie. Ou ena diabet ou? Non, mo pena diabet. Apar optisien kot Mathieu ou Farouk Hussein, ou deza get enn oftalmo ou? Mo deza ale. Plizier fwa. Ok, me, donk, mo ti pou konsey ou, vini demin, nou gete kouma nou kapav ed ou. Dakor, misie. Ale, korek, mersi. Mersi boukou, mersi pou lapel, mersi pou kestion. Mersi pou zot servis. Mersi. Demin. E nou kontigne avek bann kestion. Nou ena enn nouvo kestion ki dir nou, mwa, depi 2012, dokter, mo ena enn infeksion mo lover. Enn infeksion mo lover, mo ti gagn kis ladan, me li res fer mal. Mo pe remarke ki mo lakwis fer mal ek mo lover res anfle. Ok, seki mo pou konsey ou, vini demin, nou rechek li, nou gete, e nou gete ki servis nou kapav ofer ou pou soulaz sa problem ki ou pe gagne. E ke nou pou pran enn lapel, nou pran enn lapel avan ki nou kontigne avek bann mesaz. Nou ena kikenn an lign. Alo, bonzour. Wi, bonzour. Wi, bonzour, madam. E mwa, wi, ofet, mo ti ena enn kestion konsernan serklaz. Serklaz. Wi. Wi. Ofet, eski kan ou fer enn premie serklaz, li obligatwar ou deziem groses ou bizin fer enn serklaz? Si ou ena bad obstetric history, savedir ou'nn fer boukou pert avan, se konseye ki ou bizin refer serklaz. Ou pe anvi sov sa pregnancy la pou li kapav ale ziska 9 mwa. Sa se prekosion. Plito pou prekosion. Alo? Wi, mo'nn fer de pert. She's had two, have you had two, you're saying you had two miscarriages? Wi, ladam inn fer de pert, wi. Okay, then your doctor will take your history and he will decide on your history whether you are a patient who will benefit from a cervical cerclage. Can you understand what I'm saying? Voilà, madam, le dokter. Me mo'nn gagn enn successful pregnant, kot mo'nn fini gagn avek serklaz, mo'nn gagn mo tifi. Eski deziem groses la pou bizin pas avek serklaz osi? Se safer pou ou pou fer enn deziem serklaz, wi. Alo? Alo? Alo, madam? Alo? Wi, alo? Wi, ou pe tann nou? Wi, wi. Wi, dokter pe dir ou ki li mie pou ou si ou fer enn deziem serklaz, se pou proteze lanfan, se plis de prekosion. Par prekosion, li bon ki ou fer enn deziem serklaz. Me dokter pe dir ou osi ki ou kapav vini demin. Donk, vini demin, dokter pou get ou, li pou pli kapav konsey ou. Demin, o Rodrigues College, de 9h a 15h, tout lekip pou Rodrigues College, departman Saint-Louis, pou enn gran medical camp, ou kapav vini, ou pou zwenn bann zinekolog. Ou pe tann nou, madam? Wi, ok, mersi. Je vous en prie, au revoir, merci pour vos questions. Voilà, nou kontigne avek bann lezot mesaz ki nou'nn gagne. Li dir nou ki enn kikenn pe dir nou, li gagn enn douler enn semenn avan li gagn so period, e li gagn vertiz, latet fer mal, e li rod vomi, li rod vomi tou, se koumsi bann sinptom kan ansint. Donk, li demande si se normal. Ena boukou bann madam gagn sa bann sinptom ki ou gagne la, me si ou pou dir mwa si se normal, mo pou dir non, nou kapav ed ou. Ena boukou tretman available pou to help you. You don't have to, ou pa bizin soufer sak mwa. Dan enn an, konbien fwa ou pou soufer koumsa? Ena bon tretman available, me selman vini, nou fer ou check-up, nou gete si ena kik problem medikal. Apre nou kapav gid ou ki tretman pou donn ou. Dakor? Voilà, e me dokter osi ti pou konsey ou vini demin. Wi. Vini demin ant 9h e 15h, nou pe redir li. Donk, ou kapav zwenn bann zinekolog, ou kapav explik li. Voilà, se pa normal, dokter inn dir se pa normal, ena bann tretman ki kapav ed ou. Nou kontigne avek bann lezot mesaz, nou lir enn lot mesaz. Donk, eski li normal ki a 6 mwa de groses, enn personn, li fer enn test e li negatif? Mo krwar nou ti ena enn pasian koumsa yer. Se pa ou mem ki ou pe anvway sa mesaz la? Donc, la personne n'a pas signé, il n'y a pas de nom, donc, wi. Wi. Se posib ke enn fwa madam pe bien, bien anvi gagn enn zanfan. Alor, psychologically, li panse ki mo ansint, li gagn tou sintom ki li ansint. So vant pe vinn gro, li pe santi bebe pe bouze, apre so sin inn angorze, so lipie pe anfle, tousala, li pou gagn tou sa sintom la. Me si inn konfirme ki so pregnancy test negatif, se enn kondision medikal, nou kapav ed ou, me selman ou bizin inpe ed social worker, psychology osi, e apre ed ou tom ansint, vreman ansint. Nou dir sa kondision la pseudocyesis. False pregnancy. Voilà, se seki nou, petet nou pa kone si nou, se seki nou, nou kone kom grossesse nerveuse. Se dan nou zargon? Peut-être dans le jargon. D'accord. Donc, li konseye osi à la personne, à la dame, de venir au Rodrigues College demain pour le medical camp. Voilà. Mem si zot pe anvoy nou zot mesaz, donk zot kapav fer enn eko pou konfirme reelman eski se enn bebe ou pa. Donk, li konseye ki ou vinn o Rodrigues College demin dan le medical camp pou zwenn bann zinekolog. Il est déjà 11 heures passées de 46 minutes, encore moins de 15 minutes à passer ensemble. Donc, zot bann kestion, les bienvenus sur le 83 14 444 pour vos appels et par message le 59 19 09 36. E la, nou ena enn ti mesaz, enn personn inn dir nou ki li port enn laparey sterile ki pa ormonal, me ki li segn enn pe plis depi ki li'nn met sa, Dokter Moodley. Wi, se posib. Sirtou si ena enn sterile avek kwiv, li fer enn ti inflamasion dan literis e sa kapav donn ou pli boukou infeksion e parfwa pli boukou segnman. Me segnman, se pa exclusively akoz sterile, kapav ena lot problem. Alor, se inportan ki nou fer enn check-up, nou fer enn eko, nou gete ki si ou pena nek fibrom oubien kelke soz ki pe donn ou plis segnman. Me osi, si sterile inn reste pou lontan, li kapav donn ou infeksion, li kapav donn ou plis segnman. Me bizin fer enn check-up to treat the problem, pou tretman. Wi, e enn personn dir nou osi ke so dat de so period, bann dat la sanze tou le mwa. Donk, li pa mem dat tou le mwa. Sa vedir posibleman li ena enn debalansman ormonal. Dakor. Bizin fer enn check-up pou gete ki so problem, eski li ena enn sis dan over, oubien li ena enn problem polycystic ovarian syndrome, tousala kapav donn nou enn debalansman ormonal ki donn nou bann period ki iregilie. Donk, check-up, le mo kle, se check-up. Nou ena kikenn an lign, nou pran lapel. Alo, bonzour. Alo, bonzour. Wi, bonzour, madam. Mo ena enn ti kestion pou mo poze konsernan mo ti zanfan. Li ena 15 an. Wi. E li anemi, me dan li anemi ki li pe fer tretman, dir sak ler li servi so period, li gagn sa boukou, boukou, boukou. Me semenn dernier, inn al met disan, inn al met enn pint disan. Me kantmem sa, li ankor gagn sa febles la. Me mo pa pe kone kisa, kouma sa pe al koumsa. Ok, le problem se si li pe segne boukou sak mwa. Wi. Li pe perdi boukou disan. Sa vedir nek enn bil tretman pa pou dres li, ou bizin aret sa segnman abondan la osi. Ou pou ed li tret so anemi, me anmemtan nou bizin aret sa segnman abondan, segnman avek kayou, tousala, wi, soulaz so problem. Lerla ki li pou vinn bien. E sa pou pran enpe letan, me selman premie, first thing to do is help her prevent excess blood loss. Donk, le pli inportan, madam, se ki ou bizin ed lanfan pou ki li aret perdi otan disan. E petet pou plis de ransegnman, plis de detay, ou kapav amenn ou zanfan demin o Rodrigues College ant 9h ek 3h lapremidi, ou pou kapav zwenn bann zinekolog, kot ou kapav osi fer bann check-up. Ale, wi, mersi. Ok. Mersi boukou, mersi. Ale, bonn zourne. Mersi boukou, mersi pou ou kestion. Nou kontigne, donk nou pa reste boukou letan, me nou ena boukou kestion, donk boukou mesaz. Nou esey rapidman pas lor bann mesaz. Donk, mo mama ena so lezo, li pe ize. Donk vwala, mo pa pe, vwala, li pe ize, li gagn boukou douler dan so lerin. Vwala. Osteoarthritis. It's wear and tear of the bone because of age. And Donk, dokter, li pe dir nou ke se enn problem lezo dû à l'âge. Ize. Lezo pe ize, vwala. Dû à l'âge. Donk, nou ena misie Kanen ki pou, désolé. Donk, ankor enn fwa, nou pou dir pasian la, vini, nou pou fer enn konsiltasion, nou pou gete kouma nou kapav ed li, nou pou ena bann fizio, nou pou ena bann medsin zeneralis ki pou, petet pou zot pou kapav soulaz so douler. Donk, vini, vinn get nou. Vwala, donk enn lot ti kestion rapidman. Donk, konbien letan enn dimoun li bizin sanz so linet, silvouple? Mwa, mo ena 32 an e mo pe bizin sanz mo linet toule 1 an. Normalman, se enn optisien ou enn oftalmo ki pou kapav donn enn repons pli exak. Enn repons exak. Me dapre seki dokter Maudly pe dir nou, se de fwa par an. Sak 2 an. Se sak 2 an, se sak 2 an normalman. Donk, si ou anvi gagn plis de presizion, demin pou ena bann optisien ki pou nou, donk, vwala, vini, nou pou kapav check li. Vwala, le mie, se ou al o Rodrigues College demin pou ena bann optisien ki pou kapav donn ou enn repons. Donk, enn lot kestion, mwa, se, ofet, apre mo lakousman, on m'a dit que j'ai le fibrome et après mon rendez-vous, on m'a dit que la taille du fibrome est de 2 centimètres à 3 centimètres. Mon prochain rendez-vous est en octobre. Petit éclaircissement, s'il vous plaît. Ok, dakor. Si ou ena enn fibrom, sa depan ki groser ete, pou ou se bien peti. Problem ki fibrom kapav donn ou, se ou kapav gagn boukou segnman e boukou douler. Pou sa, nou ena tretman available, nou kapav ed ou pou redwir ou segnman e ou douler. Ena boukou, boukou tretman available. Pa neseser ki ou bizin al tir fibrom, ou bizin fer operasion, me selman ou bizin fer tretman pou pa segne boukou, sinon ou pou vinn anemik, lerla sa pou fer problem. Pa kit li trankil. Vinn gagn konsey, ki mo kapav fer pou li pa vinn pli gro, pou mo pa segne boukou, I carry a good healthy lifestyle. Vwala, e nou kontigne avek enn avan-dernie ti kestion. Donk, mo mama de 51 an, li ena enn groser dan so likou, koumsi so glann tiroid. A note ki li lor warfarine e ke par moman li gonfle, me parfwa non. Ki ou kapav konsey li? She's on warfarin for a cardiac condition? Thyroid gland. In the neck. Euthyrox, Euthyrin. Non, pa warfarin, pa warfarin. Eltroxin oubien Euthyrox. Me the person has written warfarin. Kapav li ena bann lezot kondision. Kapav li ena kardiak, lakoz sa li pe pran warfarin. Warfarin se selman pou coagulation. Donk, probableman li bizin vini demin. Wi, vini demin, amenn ou medsinn, dir ou mama aport ou bann medikaman osi, e vini, ou pou gagn bann konsey. Wi, tre bien. Voilà. Merci pou kestion. Ek enn dernie ti kestion. Je suis âgée de 25 ans. J'aimerais savoir plus c'est quoi le fibrome et si c'est grave. Et est-ce que ça peut être soigné ? Voilà pour notre dernière question. Definitivman, on peut soigner, on peut contrôler le fibrome, hein ? Oui, on peut contrôler et oui, on peut soigner. Voilà pour la réponse à la question. Donc, on peut soigner le fibrome. Donc, il demandait aussi si c'est grave, docteur ? Si se fibrome normal, normal, c'est pas grave. C'est pas aussi grave que ça. Voilà. 11 heures passées de 54 minutes. Merci pour vos appels. Merci pour vos questions. Et le temps pour nous de remercier, c'est la délégation de Global Rainbow Foundation. Enn ti mo de la fin par Miss Soumita. Alor, deza, nou finn lans lapel o piblik pou demin. E nou anvi dir zot, kan nou dir de 9h a 15h, nou ti pou bien kontan si nou gagn bann pasian avan 3h, setadir pa pe vini 3h mwin 10. Deza, noumem, nou pe reparti demin, setadir nou ve, se demin mem dan lapremidi, kot li pou ase difisil pou nou termine si zame nou pe gagn pasian a 3h ek nou pe bizin, kouma dir, pack up ale 4h, donk li pou vreman difisil. Alor, nou dir piblik vini boner, profit tou bann aktivite ki pou ena, tou bann servis ki pou met a zot dispozision. E kouma zot kone, nou pou ena plizier bann servis medikal, me osi nou pou fer bann donasion. Kot nou finn mansione, nou an partener avek Woolworth, pou ena bann donasion pou bann madam, bann misie e mem pou bann zanfan. Ek osi nou pou ena bann yoga du rire ki pou et fe. E biensir, pa bliye amenn zot kart idantite. E bann personn ki ena bann konplikasion medikal, ki deza pe swiv bann tretman, silvouple, zot kapav amenn zot medikaman ki zot pe pran osi. Si pou ena bann sanzman, pou bizin sanz bann dozaz petet, alor li ti pou bien konseye ki zot amenn zot bann medikaman osi avek zot. Mersi. Vwala, deza 11h55 lor zond zot radio. Nou pou terminn isi, set emision spesial se termine ici. Merci beaucoup au professeur Armoogum Parsuramen, le fondateur de Global Rainbow Foundation. Ici sur le plateau, nou ena Misie Kanen, General Manager, Misie Vijay, Chief Operating Officer, nou ena Miss Sumita, ki Outreach Event Manager, et merci beaucoup au docteur Vis Modli et la doctoresse Rupa Modli ki reponn a tou bann kestion konsernan la gynécologie. Donk, demin, zot pou kapav zwenn bann spesialis, bann profesionel o Rodrigues College. Mersi boukou a tou bann dimoun ki pe ekoute. Mersi pou zot lekout, pou zot fidelite. Ek mersi à Franck Meunier pour le support technique. C'était Rosie avec vous au micro. Dans un petit moment, ce sera votre journal de la mi-journée. Passez une excellente journée. Bonne journée et à très bientôt sur les ondes de votre radio.